Ania Włodarczyk i witam w podcaście Accessible Forest. Witam moich gości, panią Joannę Myszewską i Joannę Zapak. Co was łączy z tym projektem? Witam serdecznie. W projekcie Accessible Forest miałam możliwość uczestniczenia w cyklicznych spacerach leśnych. Począwszy od spaceru zimowego, przez spacer wiosenny, niezwykły spacer letni i jesienny. Na co dzień pracuję z uczestnikami na warsztatach terapii zajęciowej. Mieliśmy możliwość doświadczenia przyrody w różnych porach roku. Witam serdecznie. Ja w projekcie Accessible Forest brałam udział jako pedagog. Uczestniczyłam w pierwszym krótkoterminowym spacerze zimowym wraz z grupą dziewcząt w Lesie Łagiewnickim. Oprócz tego spaceru również brałam udział w kolejnych krótko- i długoterminowych, przechodząc przez wszystkie pory roku. Moim zadaniem było wspieranie grupy w doświadczaniu przyrody, a także dbaniu o ich komfort i bezpieczeństwo, a także aby budowali pozytywne doświadczenia sensoryczne i emocjonalne. Moja rola to głównie wsparcie, obserwacja i uważne towarzyszenie grupie w procesie. Również z tą grupą pracuję od wielu lat na warsztatach terapii zajęciowej. Od czego zaczynacie przygotowania do spaceru z osobami z niepełnosprawnościami? Co jest dla was najważniejsze w takich przygotowaniach? Na etapie planowania takiego spaceru leśnego bardzo ważne jest, abyśmy przygotowali spotkanie wstępne przed spacerem, by uczestnicy nasi poczuli się bezpiecznie. Organizujemy spotkanie z przewodnikiem, który zapoznaje się z grupą, poznaje ich dysfunkcje, ich możliwości, także sensoryczne, motoryczne i fizyczne. Takie spotkanie daje im poczucie bezpieczeństwa potem w terenie leśnym. Pamiętamy też i przygotowujemy uczestników, jak mają doświadczać tej przyrody i jak do tego mają się przygotować, czyli ubrania, maty, peleryny. Dla nas bardzo ważne też jest apteczka czy repelenty, w zależności od pory roku. Przygotowujemy też koce termiczne. Tak, czyli tutaj my jako właśnie pedagodzy główny nacisk kładliśmy na te spotkania związane właśnie z zapoznaniem uczestników z przewodnikiem, aby on jak największą ilość informacji mógł pozyskać, ponieważ to jest jakby kluczowe do zbudowania tego spaceru później. Te wszystkie informacje związane z możliwościami, zainteresowaniami, ograniczeniami. Także były spotkania z uczestnikami same, gdzie też rozmawialiśmy, jak dojechać do tego miejsca, jak wrócić. Omawialiśmy właśnie strukturę tego spaceru, zasady, jakie są na tym spacerze, co się tam może wydarzyć, aby właśnie w ten sposób dać im to zaufanie, zbudować to zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Jakie informacje o uczestnikach są dla Ciebie kluczowe, by spacer był naprawdę dostępny i wspierający? Myślę, że kluczowe są informacje o możliwościach ruchowych uczestników, zwłaszcza w przygotowaniu trasy. Taka informacja przed spacerem, jaką otrzymuje przewodnik, jest bardzo ważną informacją. Także o potrzebach sensorycznych, emocjonalnych, jakie są granice słyszalności bodźców, odbierania tych bodźców, a także o ewentualnych ograniczeniach zdrowotnych. Ważne są też informacje o sposobie komunikacji uczestników, czy komunikują się werbalnie, czy też niewerbalnie. I tutaj też jakby zachęcamy, aby porozmawiać z uczestnikami, żeby nie pomijać ich zdania, ponieważ oni są tutaj bardzo ważni i to oni są głównymi odbiorcami tego spaceru.
spotkać się, zadać proste pytania, czy lubią spacerować, czy lubią rośliny, czy lubią zwierzęta, a także te informacje dodatkowe zaczerpnąć właśnie od opiekunów, rodziców, czy terapeutów, czy osoby wspierające, które jakby są na co dzień z nimi i również na pewno mają jakieś obserwacje, które warto też dołączyć, aby ten spacer faktycznie był jak najbardziej komfortowy dla wszystkich. Myślę, że warto też pamiętać o tym, żebyśmy z góry nie zakładali, my jako pedagodzy, ani przewodnik, co ktoś może, a czego nie może i wtedy unikniemy takiej stereotypizacji. Dokładnie. Jakie są błędy i zaniechania mogące utrudnić uczestnikom dobre doświadczenie spaceru i jak ich uniknąć? Błędy, które mogą utrudniać dobre doświadczenie spaceru, bycie z przyrodą, to m.in. brak przygotowania informacji o dysfunkcjach i potrzebach uczestników. Zbyt szybkie takie tempo marszu. Pamiętajmy, że my i uczestnicy podążamy zawsze za przewodnikiem. Też nieuwzględnianie barier sensorycznych jest dużym błędem. Czy brak elastyczności w planie takiego spaceru to uniemożliwia, aby wprowadzić wszystkich nas, uczestników, w unikalną przestrzeń przyrody. Właśnie bardzo ważne jest to, aby uniknąć tych błędów, to przede wszystkim poznać potrzeby, możliwości uczestników. Kolejne, dobrać trasę, czyli trasa jest tu bardzo ważna, sprawdzić wcześniej jej dostępność, do tego dobrać właśnie tempo, odcinki tego spaceru, a także samą formę. Kolejna rzecz, być właśnie elastycznym, obserwować zarówno grupę, jej samopoczucie, a także zmieniającą się pogodę. Mieć awaryjny plan B. Ważne też jest, aby właśnie stworzyć taką przestrzeń bezpieczeństwa, komfortu i dać uczestnikom też możliwość taką sprawczą, żeby oni mogli również decydować. I tutaj warto pamiętać, że nie narzucam, a zapraszam, obserwuję, nie oceniam. Ważna też jest komunikacja, aby mówić jasno, prosto, w razie czego powtórzyć i mieć taką pewność, że każdy wie, o co nam chodzi. Dobrze dla uczestników też działa wspólne takie ustalanie zasad, by każdy z nich czuł się bezpiecznie i żeby wiedział, że też ma wpływ na to, co zaistnieje, co się dzieje na spacerze. Jak reagować, gdy podczas spaceru pojawiają się trudności fizyczne, emocjonalne lub organizacyjne? Gdy podczas takiego spaceru pojawiają się jakiekolwiek trudności emocjonalne, fizyczne czy trudności organizacyjne, to staram się najpierw zatrzymać i sprawdzić, co naprawdę się dzieje. Jako pedagog staram się zachować spokój. To mi pomaga świadomość takiej, że te trudności mogą się pojawić, że są naturalne i one nie zawsze świadczą o porażce naszej. Mam takie zaufanie do relacji, jakie buduję z uczestnikami i wiem, że grupa czuje się bezpiecznie i to, że pozwalam im przejść przez takie trudniejsze momenty, to wzbudza w nich bezpieczeństwo i możliwość odbierania przyrody całym sobą. Jeżeli chodzi o mnie, to właśnie przez doświadczenie kilkuletnie, jakie mam w pracy z uczestnikami, to wiem, że takie właśnie też sytuacje się zdarzają, są one naturalne i wiem, jak reagować, ponieważ no nie poprzez doświadczenie, jakie już zdobyłam. I mieliśmy też taką sytuację na jednym ze spacerów i żeby to wiedzieliśmy po prostu o dysfunkcjach pewnych uczestnika, że o chorobie, która może się wydarzyć i mieliśmy już ułożony plan,
Czyli mieliśmy wspólne spotkanie, gdzie jako pedagodzy i prowadząca rozmawialiśmy o tym, co wtedy po kolei będziemy, w jaki sposób będziemy działać. I postaraliśmy się tak, że równocześnie był zabezpieczony uczestnik, że konkretna osoba do niego podeszła, a kolejne osoby pozostałe były również zaopiekowane, czyli to było tak, że braliśmy wszystkich pod uwagę. Nie tylko osobę, gdzie się pojawiła ta trudność, tylko również tamtą pozostałą część grupy, ponieważ oni grupa oddziałuje na siebie i są to osoby, które jak widzą, że coś się dzieje, no to chcą pomóc, a w tym momencie ważne było to, żeby ten spacer był nadal kontynuowany. Grupa nie traciła na spacerze, dalej uczestniczyła i doświadczała przyrody. Co waszym zdaniem najbardziej wspiera osoby z niepełnosprawnościami w otwarciu się na kontakt z naturą i z innymi uczestnikami? Moim zdaniem najbardziej osoby z niepełnosprawnością otwierają się na kontakt z przyrodą, jak i na kontakt z innymi uczestnikami, gdy mają poczucie bezpieczeństwa i zaufanie. Gdy czują się, że w tym miejscu nikt ich nie ocenia, a ich potrzeby są zauważone i respektowane. Myślę, że dostosowanie wszelkich aktywności do możliwości uczestników też jest bardzo ważne, by oni mogli w swojej wolności doświadczać przyrody tam, gdzie są i tam, gdzie są oni obecni i gdzie mogą doświadczać wszelkimi zmysłami tego kontaktu, tak. Wspólne też takie przeżycia w małej grupie są bardzo ważne. Mając porównanie uczestniczenia w spacerach cyklicznych, gdzie grupa była stała, gdzie się znali swoje granice odbierania bodźców, oni doświadczali tej przyrody całym sobą. Natomiast grupa, która była grupą sezonową, biorącą jednokrotnie udział w spacerze, zupełnie inaczej doświadczała, uczyła się i była widać różnica w doświadczaniu, że nie wszelkimi zmysłami nie otwierali się tak na obecność przyrody. Mieli tą granicę, której nie byliśmy w stanie, ponieważ nie wymuszamy i dajemy wolność w doświadczaniu przyrody, zostawiliśmy to im. Też w rozmowach z uczestnikami wiemy, że takie zaproszenia związane bezpośrednio z połączenia z naturą, to chodzi głównie o takie zaproszenie, gdzie uczestnicy mieli możliwość bezpośredniego kontaktu, jak możesz zdjąć buty, dotknąć ziemi, trawy, a także wiemy od osób właśnie, które są na wózkach, że to zaproszenie, gdzie mogli bezpośrednio położyć się na macie i doświadczać tej przyrody całym sobą, były takim najgłębszym połączeniem. Czy to był taki moment bardzo ważny dla nich, taki kluczowy, gdzie oni faktycznie to połączenie było takie najmocniejsze. Tak, ta obecność osoby wspierającej, która umożliwi im doświadczać, to jest dla nich bardzo ważne. Mają możliwość wtedy dotknięcia kory drzew, dotknięcia ziemi, czy usłyszenia dźwięków ptaków. I to widać w ich zachwycie. Tak. Czyli tutaj właśnie jak mogły te osoby liczyć na to, że jest osoba, która pomoże, która razem z nią przytuli się do tego drzewa, że ona może wstać z tego wózka i na moment całą sobą dotknąć tej przyrody, to też były takie bardzo ważne. Możesz stworzyć przestrzeń, w którym każdy uczestnik może doświadczać przyrody po swojemu. Taką przestrzeń tworzę przez spowolnienie. Muszę pamiętać, że unikam presji, nie wymagam, daję wybór w takiej wolności doświadczania przyrody. Ja pamiętam też taki moment, gdzie właśnie będąc na jednym ze spacerów, uczestnik, który nie mówi, jest w takich sytuacjach nowych też był wycofany i cały ten spacer
z miejsca na miejsce przechodził, właśnie po swojemu doświadczał przyrody. I na sam koniec, przy kręgu już gdy staliśmy, byłam bardzo zaskoczona tym, jak zobaczyłam jego szeroki uśmiech. On się po prostu uśmiechał od ucha do ucha. Był tak szczęśliwy i to było dla mnie takie zaskakujące, że na początku wydawało się, że jakby on tego spaceru nie przeżywa. Natomiast przy końcówce miałam taką pewność, że niesamowicie doświadczył tego spaceru. Ten uśmiech to był po prostu taka wizytówka tego, takie zakończenie, jak on jest szczęśliwy. Tak, to pokazało nam wszystkim, Czyli, że czyli dla Was to też jest pewna nauka na zasadzie też obserwacji, otwierania się uczestników. Tak, dokładnie. to tak. nam właśnie pokazało, że kontakt z naturą może być taki cichy, ale głęboki i bardzo taki osobisty. I że czasem wystarczy po prostu dać komuś taką przestrzeń, żeby mógł doświadczać tej unikalnej natury po swojemu. Tak, i tutaj jakby kolejny raz wracamy do tej zasady, że właśnie nie ma co zakładać z góry. Nie ma co myśleć, że coś jest jakieś, a właśnie dać szansę stworzyć tą przestrzeń i wówczas naprawdę mogą się wydarzyć cuda. Myślę, że to są bardzo, bardzo ważne spostrzeżenia, nie tylko pod kątem spacerów. Dokładnie. Jakie 3 rzeczy podpowiedziałabyś osobie, która pierwszy raz wybiera się na taki spacer z podobną grupą do naszej i czuje niepewność albo stres? Ja bym podpowiedziała takie 3 konkretne rzeczy, żeby przede wszystkim zaczęła od rozmowy i poznania grupy. Rozmowy dobrze by było, gdyby z samymi uczestnikami, zanim pójdzie do lasu, żeby dowiedziała się, jakie dysfunkcje, jakie niedoskonałości, jakie potrzeby oni mają, o możliwościach i obawach też. Porozmawiać też warto z opiekunami bądź osobami, które by ewentualnie mogły wspierać w czasie spaceru. Po drugie, bym przekonała, że nie musi wiedzieć wszystkiego, o co spotkają na tym spacerze, ale żeby była obecna i elastyczna. Czyli żeby te wszelkie trudności, które się pojawią, mogły się zmieniać według planu, który nie będzie stricte ramowy, tylko będzie mógł się zmieniać. Jej otwartość i spokój, a także uważność pomogą w poprowadzeniu takiego spaceru. I po trzecie, warto by na tym spacerze nie była sama, a poprosiła osoby wspierające, które znają uczestników. Co bym mogła powiedzieć? Nie bój się, uwierz w siebie, w swoją intuicję. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Jest z Tobą grupa, która chce przeżyć coś naprawdę wartościowego. Pamiętaj, nie jesteś sama, zawsze możesz poprosić o pomoc osoby wspierające, uczestników zapytać i razem jestem przekonana, że pokonacie tą niepewność i lęk. Także tak. Taka uważność i troska by czyni gotowym do prowadzenia spaceru, do prowadzenia każdego uczestnika w taką unikalną przestrzeń natury leśnej. Tak. Także zaufaj, spróbuj i przekonaj się. Ja bym dodała, otwórz się na ten spacer. Tak. I takiego otwarcia z serca, bo Twoja obecność i Ty jesteś tutaj najważniejszy. Nauczyły Cię osoby z niepełnosprawnościami w trakcie tych spacerów? Osoby z niepełnosprawnościami nauczyły mnie, że bycie pedagogiem to przede wszystkim bycie obecnym. Nauczyły mnie też, że każdy krok, nawet taki najmniejszy, ma wielką wartość. I to doświadczenie uczy mnie takiej pokory. Jako człowieka nauczyły mnie przede wszystkim, że relacja jest ważniejsza niż rezultat. Że to, że ja jestem z nimi, to jest prawdziwe spotkanie, zaczyna się wtedy, gdy zrezygnuję z takich oczekiwań i wtedy naprawdę zobaczę drugiego człowieka.
Ja mogę również się pod tym podpisać. Chciałam też dodać coś od siebie. Mnie nauczyło też takiego właśnie spokoju, że wszystko się dzieje bez pośpiechu, bez oceniania, bez jakichkolwiek oczekiwań, że tak jak Asia mówiła, ta obecność, to co się dzieje tu i teraz jest najważniejsze. Nauczyła mnie też, jeżeli chodzi o pedagoga i też człowieka, praca z osobami z niepełnosprawnościami, takiej uważności, ale na takim głębszym poziomie uważności, cierpliwości i też takiej prostoty, bo te osoby są niezwykłe w takiej prostocie, w reakcjach, w śmiechu, w zadowoleniu. I to jest dla mnie takie niezwykłe, że tu nie ma żadnych komplikacji, że to jest wszystko czarne na białym. I to jest bardzo dla mnie takie cenne też doświadczenie i tego się uczę cały czas od nich. Dziękuję Wam za to spotkanie. Myślę, że ono bardzo dużo wniosło po obu stronach. Ja również bardzo dziękuję za to, że mogłam podzielić się swoim doświadczeniem, za to, że mogłam brać udział w tym projekcie, w tym podcaście i mam nadzieję, że te informacje wszystkie posłużą każdemu, kto ma ochotę, chce, może się jeszcze waha, ale żeby wybrać się na taki spacer z tą niezwykłą grupą, bo to na pewno jest bardzo cenne doświadczenie. Dziękujemy. Dziękuję. Więcej materiałów edukacyjnych na stronie www.accessibleforest.com.